Bawal po magsalita. Bible book. Rico. Maraming isda dyan. Una ka muna. Okay, tuloy lang po. Tuloy. Bawal na po. Ay, bawal na po magduro. Napasa na po. Rico. Wala na, nakalampas na po. Pag nakalampas na, wala na. Para Ulitin mo, teka lang. 1, 2, 3, go. parang mananapak lang yung kay Brother Mila. Oh, bawal po. Ah, wala na. Na ano niya na. Bawal na po magano. Yun na po. Babaano ka? Bawal, sisi, bawal na magano. Pag, bawal magsalita. Oh, ano na, pres? Ano na?